Tō te ao māʻohi, ʻia ora na tātou i tō tātou fārereiraʻa. Māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai roto i teie nei veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te mau tumu parau faufaʻa roa o tei faʻaineинehia mai. ʻUa faʻaruʻe mai te taureʻareʻa o tei tuʻutuʻuhia e te auahi i te hepetoma i maʻiri i te fenua nō Pōpō-rā, ʻāreʻa tōna metua tāne tei paʻapaʻa atoʻa, tei roto noa ʻoia i te rima a te mau taote, tātararaʻa i te ʻōmuaraʻa o teie nei veʻa. ʻO vai te purotu nehenehe roa aʻe nō te henua ʻEnana nō teie matahiti, tē faʻatupu nei te tāʻatiraʻa Hakavaʻa i te māʻitiraʻa purotu nō te henua ʻEnata i te hopeʻa ʻāvaʻe ʻēperēra e haere mai nei. I Tuaʻata, nō te ivaraʻa o te matahiti ʻua tupu te tataʻuraʻa ʻori a te mau fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Pōrīnetia nei, ʻoia hoʻi te Heiva Taureʻa. I teie pō, e tupu ai te ʻōpereraʻa rē nō nā fare haʻapiʻiraʻa e vaʻu o tei tataʻu mai. Mataihoraʻi nō tātou tei tono roahia atu, e ʻo tā tātou atoʻa i fāriʻi mai i roto noa mā te meiti. E i te pae hopeʻa o teie nei veʻa, te pāʻiraʻa pōpō i niʻa i te one, tā tātou ia ʻapi tūʻaro nō teie pō, te faʻaineineraʻa o te pupu nō te fenua nei hou, te tataʻuraʻa World Beach Pro Tour e tupu i teie hopeʻa ʻāvaʻe nō Māti. E nā te ʻati riʻariʻa mau tei tupu i te fenua nō Pōpō-rā, e ʻiriti i teie nei veʻa nā tātou. E faʻahaʻamanaʻoraʻa, ʻĀtāpati topa aʻe nei, e piti taʻata nō ʻAmanahune tei tuʻutuʻuhia e te auahi nā roto i te hōʻē fifi e te taʻata e faʻaea piri i tō rātou nohoraʻa. ʻUa utarūhia te metua tāne e tāna tamaiti, ʻo Heiava tōna iʻoa, i te fare maʻi nō Tahiti. I te mea rā ē, e mea pēpē ʻino mau te tamaiti, ʻua faʻarevahia atu ʻoia i te fenua Farāni, i reira ʻoia i te faʻaruʻe-roa-raʻa mai. ʻĀreʻa te metua tāne, tei roto noa ʻoia i te rima a te mau taote. E nō te taʻata i rave i teie ʻohipa ʻiʻino, ʻua tuʻuhia ʻoia i roto i te rima a te ture. Teie mahana, tē piʻi nei te fētiʻi e ʻia vai hou noa. Sylvana Estol, hōʻē o te mau hoa o te ʻōpū fētiʻi ʻati, tei fārereihia atu e tō mātou papaʻi veʻa ʻo Atena Milcam. ʻA hiʻo mai. E hoa mātou nō te taureʻareʻa o tei faʻaruʻe mai inanahi ra, i te fenua nō Farāni. Te ʻohipa i tupu i niʻa iho tō mātou fenua mea peʻapeʻa roa. Nō te mea, ʻa tahi nei hōʻē faʻanahoraʻa mai teie e tupu. I roto hoʻi tō mātou aroā, tō mātou quartier nō ʻAmanahune. Poroʻi mātāmua nō te metua hoʻi vahine, nō te mea, ʻua vau i te peretiteni, mono peretiteni nō te ʻāmuitahiraʻa o te mau vahine nō Pōrīnetia. Hinaʻaro nei mātou faʻatae tō mātou tāpaʻo faʻaitoito, tāmāhanahanaraʻa i te parau nō te ʻutuāfare. Mātou i ʻō nei i te fenua nō Pōpō-rā, tē vai noa ra terā manaʻonaʻo ra ē, e aha mau, e aha tumu, vaiiho rā mātou nā te ture e hōroʻa mai te faʻaotiraʻa. Inapō rā, ʻua faʻaroʻo faʻahou mātou, ʻua tupu faʻahou te tahi ʻohipa, ʻaita i taʻahia nā vai e tuʻutuʻu te poti a terā taureʻareʻa i te rave i te ʻohipa. Tē nā ʻō mai ra te tiʻa o te ʻōpū fētiʻi, ʻia vai hou tātou. ʻEiaha tātou e faʻatupu faʻahou te tahi mau fifi. Inapō rā atoʻa ʻua tupu atoʻa te tahi hōʻē miniti nō te faʻaturaraʻa nō te ʻutuāfare o tei topa i roto i te ʻati. Tē nā ʻō noa ra tāʻu nā piti tamariʻi, pēneiaʻe paha te pāpā, ʻaita atoʻa e maitaʻi i teie taime. E tei roto noa nā te hiʻopoʻa ra te taote. E pae tamariʻi tāna. E pae tamariʻi, e piti e 6 matahiti, e maihaʻa. Nā roto vau e haʻamāuruuru maitaʻi. ʻO te parau nō te tāhōʻēraʻa nō te tautururaʻa. E ʻua tāpiri atoʻa teie pū tōtiare nō Pōpō-rā, nō te ʻimi atoʻa te tahi rāveʻa, nō te ārairaʻa. Terā i te faʻatae atoʻa atu nei mātou i tō mātou tāpaʻo tāmāhanahana e te faʻaitoitoraʻa i te ʻutuāfare ʻati nō Pōpō-rā. I te pae o te oraraʻa tōtiare, tē tāmau noa ra te faʻaea ʻohipa i roto i te mau ʻāmaʻa a te fare rata OPT. I te pae poʻipoʻi nei, hōʻē fārereiraʻa tei tupu i roto i te mau tiʻa ʻōpūpū pāruru feiā rave ʻohipa, e tae noa atu te faʻatere rahi nō te fare rata. ʻAita rā te manaʻo i tū i niʻa i te mau aniraʻa a te mau rave ʻohipa. Nō te faʻatere rahi ʻo Hina Delva, eʻita te ʻohipa i matara mai te peu eʻita te mau pupu e faʻatūʻati tā rātou mau aniraʻa i niʻa i te mau rāveʻa a te fare rata. Sam Teinaʻore te mau haʻapāpūraʻa. Te mea tā mātou i tāʻua i parau i ʻanapō, ʻaita e tūʻati ra te mea i pāpaʻihia i te poʻipoʻi. ʻAita te mau tiʻa ʻūpupu pāruru rave ʻohipa e māuruuru ra i te mau aniraʻa i tuʻuhia e te faʻatereraʻa te Fare Rata i teie poʻipoʻi nei, ʻua ani te mau ʻūpupu ʻia faʻaʻohipahia te haʻamaitaʻiraʻa moni ʻāvaʻe a te mau rave ʻohipa mai tei faʻaauhia i te matahiti i maʻiri, ʻāreʻa rā i te pae o te faʻatereraʻa, ʻua ani ʻoia e tāpū teie mau haʻamaitaʻiraʻa. Te mea rā tā mātou i māʻoʻo ihora i te poʻipoʻi ra, teie nā mau faʻanahoraʻa ʻāpī tā rātou i tuʻu mai i mua i te aro, te mau tiʻa. Tae hōʻē taime, mea tītau ia rātou e haʻataʻata paʻari. ʻIa paʻi e teie parau e haʻatamariʻi, ā? Nō te mea, nō tō rātou hape, nā mātou ia tātaʻi. ʻUa faʻaʻite te faʻatere rahi a te Fare Rata i tōna manaʻo hepohepo i mua i te mau aniraʻa a te mau ʻūpupu, tē haʻamanaʻo nei ʻoia i te mau fifi e fārerei nei te Fare Rata i mua i te rauraʻa o te mau taiete e faʻatito nei te mau tārifa, e nā te Fare Rata anaʻe e amo te parau nō te fare moni e te niuniu ʻāfaʻifaʻi i roto i te mau motu ātea roa aʻe o te fenua nei. Nous avons eu la chance d'avoir une contribution. ʻUa haʻamaraʻa te hau fenua i tāna tuhaʻa moni e tuʻu i roto i te pupu Fare Rata, nō te tautururaʻa ia i te tuhaʻa moni e pau nō te faʻaʻohiparaʻa i te mau piha a te Fare Rata e vai nei i roto i te mau motu. E ʻere rā nō te ʻōfau i te tuhaʻa moni tāhinu nō te mau rave ʻohipa. Rauʻa-roa-hia te ʻāpoʻo a te Fare Rata i niʻa i te faito 1,700,000,000 mirioni farāne pātitifa. Agences réparties partout en Polynésie, c'est un déficit de 1,7 milliard. I mua i teie mau fifi, e au te faʻatereraʻa e te mau tiʻa ʻūpupu, eʻita te faʻaearaʻa ʻohipa e hope ʻoiʻoi. Haʻafaufaʻa te parau nō te uiʻi hou e te hīroʻa tumu o te henua e nānā. Te fāia a te tāʻatiraʻa Hakavaʻa ʻo tē faʻatupu nei nō te taime mātāmua roa i tāna māʻitiraʻa purotu vahine nō te henua e nātā. E māʻitiraʻa ʻāpī teie nō te faʻatiani i te faufaʻa e te nehenehe o te mau pōtiʻi nō taua fenua ra. E hitu atoʻa rā mau vahine ʻo tei tāpaʻo ia rātou nō teie tataʻuraʻa mātāmua, rātou tei porote i mua i te tōmite hiʻopoʻa i napō nei. Terā mai te mau tātararaʻa i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia e Léa Gugelman e ʻo Joseph Poulin. Faʻaʻāfaro i te taʻamuraʻa rauru, faʻanehenehe te hōhoʻa, haere roa i niʻa i te maiʻuʻu rima, tē faʻaineine hope roa nei te mau pōtiʻi ia rātou, hou ā tiʻa atu ai i mua i te tōmite hiʻopoʻa. Nō Emilia, 23 tōna matahiti, piahi i te fare haʻapiʻiraʻa teitei i roto i te ʻāmaʻa numeraraʻa, ʻua riro teie māʻitiraʻa ei faʻaineineraʻa nōna i te tiʻa i mua i te taʻata. J'ai déjà fait des concours de beauté. ʻUa tataʻu ʻē na vau i roto i te hōʻē māʻitiraʻa purotu i te tau o te fare haʻapiʻiraʻa tuarua. ʻA tahi nei rā nō te hōʻē māʻitiraʻa mai teie te huru. Te tumu i faʻaoti ai au i te tāpaʻo i roto i teie māʻitiraʻa, maoti rā, nō te haʻapiʻi e nāhea i te faʻanehenehe iāʻu, tae noa atu i te amo i te roʻo o te henua e nānā. Mes traditions et ma culture. E hitu atoʻa rā rātou tē tītau nei i te tiʻaraʻa purotu nehenehe roa aʻe nō te henua e nānā. ʻAita atu e tautoʻoraʻa i te faʻaʻiteraʻa i te faufaʻa tumu nō tō rātou henua. À travers cette Tāʻu e hinaʻaro nā roto i te faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi te faʻananea atu ā i te mau mea o tāʻu e ʻite nei ei te ʻāʻai, te hīroʻa tumu o tōʻu fenua. Noa atu ē, e mea mātau iāʻu i tō mātou tāʻere, tē vai ra rā te tahi mau haʻapiʻiraʻa e toe ra. I te 30 nō ʻEperēra i muri nei, te māʻitiraʻa purotu vahine nō te henua e nātā, 2026, e tupu ai i te ʻāua tiare nō Vairaʻi i Punaʻauia. Faʻaea noa tātou i roto i te parau nō te hīroʻa tumu i Toʻatā, e vaʻu rahiraʻa fare haʻapiʻiraʻa tei tataʻu i teie matahiti nō te heiva taureʻa, e toru nō te mau motu, mai iā Tahaʻa, Tupuaʻi, e ʻo Taiohae, e pae nō Tahiti nei, piti ʻāruʻi tataʻuraʻa tei faʻatupuhia mai te mahana maha ra, e i teie pō, te ʻōpereraʻa Reia e tupu ai. Nō reira, eʻita tātou e haʻamārirau, tē fāriʻi nei tātou i tō tātou pāpaʻi veʻa ʻo Mataʻi Horaʻi. Mataʻi Horaʻi, ʻia ora na, tau minuti noa teie e toe nei, hou te ʻōroʻa ʻa haʻamata ai. ʻIa ora na Jeanne, ʻia ora na atoʻa ra te taʻatoʻaraʻa o te nūnaʻa e mātaʻitaʻi mai ra i tā tātou veʻa i teie hehē nei, mai tāʻu e hoa e faʻataʻa mai nei tātou, hora 6 i te ʻāfa, haʻamata atu ai te ʻōpereraʻa Reia i teie matahiti nei, i roto i te ivaraʻa o teie heiva taureʻa, 2026, mai roto mai i te mau fare haʻapiʻiraʻa o te fenua nei, e vaʻu rahiraʻa mau fare haʻapiʻiraʻa, e toru nō te mau motu mai, tē vai ra tō Tahaʻa, Ūporo, nā reira atoʻa tō Nukuhiva, Taiohae, e te fenua atoʻa Tupuaʻi, te mau fare haʻapiʻiraʻa ia nō te mau motu tei ʻāmui mai i roto i teie nei faʻanahoraʻa, te toeʻa o te mau fare haʻapiʻiraʻa, nā fare haʻapiʻiraʻa e pae toe ra. nō te fenua Tahiti nei. I teie atoʻa matahiti nei, ʻāmuihia 21 rahiraʻa mau rē, tei faʻataʻahia i roto i teie nei heiva taureʻa 2021, e toru rē ʻāpī, maoti rā te rē mātāmua e te rē piti nō te tuhaʻa ia o te ʻōrero, e i teie atoʻa matahiti nei faʻataʻa-atoʻa-hia te rē nō te taʻata tiʻatiʻa i roto i te faʻanahoraʻa o tā rātou nei haʻutiraʻa. I roto atoʻa rā i tā tātou nei heiva nō teie nei matahiti, ʻa tīaʻi noa atu ai ʻia ʻāmui mai te taʻatoʻaraʻa o te mau fare haʻapiʻiraʻa atoʻa, te rahiraʻa o rātou nā fare haʻapiʻiraʻa e vaʻu ia, nō haʻamata noa mai ra i te tomo i teie nei tahua toʻatā nā tātou, haʻamata atu ai teie nei faʻanahoraʻa nā tātou i te hora 6:30, ʻōpereraʻa rē, i te roaraʻa ia o teie nei pō, ʻāmui atu ai i roto i teie nei faʻanahoraʻa te mau fare haʻapiʻiraʻa. Faʻahaʻamanaʻo atu vau, Shani, ia tāua i te matahiti i maʻiri, te hau fare haʻapiʻiraʻa Mako a Tevane, tei haru mai te rē rahi nō teie nei heiva taureʻa i te matahiti i maʻiri. E hiʻo paʻi ia tātou i teie matahiti nei i roto i nā fare haʻapiʻiraʻa e vaʻu, ʻo vai rā te pupu e matara mai, i au hoʻi tā rātou tumu parau, tumu parau hoʻi e māʻitihia e rātou, e hiʻo atu ai teie nei tōmite hiʻopoʻa, arataʻihia i teie nei matahiti nei e, maoti rā teie hoʻi ia tōmite o te mau haʻapiʻi tamariʻi, te hiʻoraʻa i te tahi mau nota i te pae o te ʻori, te pae atoʻa ra o te ʻaparima, te pae o te tumu parau, e i niʻa atoʻa ra i te huru o te mau tamariʻi i roto hoʻi i tā rātou tumu parau, e ora mai i roto i teie nei faʻanahoraʻa nā rātou. I roto atoʻa ra i teie nei faʻanahoraʻa i teie matahiti nei, mai te mea ʻua ʻāmui atoʻa mai te mau fare haʻapiʻiraʻa atoʻa nō terā, i roto i teie nei tuhaʻa nā rātou, nō te pae o teie nei haʻutiraʻa nā rātou, maoti rā te tuhaʻa hoʻi ia o tā rātou mau haʻuti, e tā tātou atoʻa ia i mātaʻitaʻi nei, e tā tātou nei ʻāfata teata, e nā pupu hopeʻa hoʻi o tē tomo mai i nā pō nei, i roto i teie nei faʻanahoraʻa nā tātou, maoti rā hoʻi ia te haʻutiraʻa hoʻi ia nō teie nei matahiti. Terā mai mau faʻanahoraʻa hopeʻa, Jean, nehenehe e hōroʻahia atu nō teie taime nei nō tātou mai ʻō nei, Toʻatā Mataihoraʻi, Tahiti Nui Télévision. Māuruuru maitaʻi, māuruuru roa Mataihoraʻi nō te mau haʻapāpūraʻa, ʻaita atu e manaʻo i te haʻapopo i te taʻatoʻaraʻa o teie mau piahi o tei ʻāmui mai i roto i teie nei heiva taureʻa nō te matahiti 2026. Huma, i te pae nō te tūʻaro, te ʻāmuitahiraʻa nō te feiā paʻi pōpō nō Tahiti, ʻo tei tītau i tāna mau māʻona, 30 tiʻahapa te rahiraʻa, i teie mahana i niʻa i tāna tahua haʻutiraʻa nō Taʻaone. Taime faʻaineineraʻa ia nō rātou, taime atoʻa rā nō te haʻapāpū i mua i te mau pāpaʻi veʻa, te faʻaineineraʻa o te mau pupu nō Tahiti, nō te tataʻuraʻa World Beach Pro Tour i teie hopeʻa ʻāvaʻe Māti, te mea rā te mau haʻapāpūraʻa Tauhiti Tauniua Musan, i niʻa i te mau hōhoʻa a Oriano Tefau. I raro aʻe i te pūai o te mahana, te mau māʻona nō te paʻi pōpō i roto i te fare tūʻaro i te tāmatamataraʻa i tā rātou haʻuti i niʻa i te one. E toru pupu teie e faʻaineine ra ia rātou nō te haʻutiraʻa World Beach Pro Tour. ʻAe, mea roa te haʻutiraʻa terā paʻiraʻa Beach Pro ra, ā. Nō te pōpō atoʻa, nē, tō parau pōpō, mea māmā riʻi tā tātou pōpō nō te beach, e te pōpō sand, mea ʻē roa, e nō te taʻiraʻa, i poto e faʻaineine nō terā haʻutiraʻa nō te beach, mea ʻē roa tōna haʻutiraʻa. Nō te tataʻuraʻa i tupu i te hopeʻa ʻāvaʻe, tō Europa, ʻAuteraria, Tāpōnē e Aotearoa tē tae mai, tōna auraʻa, 30 aʻe pupu haʻuti nō rāpae mai. Tītauhia ʻia faʻaineine. Tā tātou parau tamariʻi ʻua ineine nō ʻāmui ʻaro. Mea, ʻaita paʻi ineine mai te nō te haʻutiraʻa e parahiri hoʻi. Pē te parau mau feiā haere mai, mai nō rāpae mai. ʻAe, e nei te mau feiā pāsāmara, mau feiā haʻuti hoʻi, ā, mau feiā teitei hoʻi te haere mai, mau feiā maitaʻi nei hoʻi. Fārereiraʻa au hoʻi nō teie faʻaineineraʻa pāpū atoʻa ra nō te mau rēferi, te mau rimaturu e te mau tiʻa nō te tōmite, hou aʻe te heiva tūʻaro nō Pātitifā i te matahiti i muri. E tupu te mau haʻutiraʻa mai te 30 nō Māti tae atu i te 2 nō ʻEperēra i te ʻāua tiare nō Paʻofaʻi. Taime nō tā tātou mau māʻona nō te faʻaū i te mau ʻaito nō rāpae. Taime atoʻa rā nō tātou te feiā mātaʻitaʻi i te fānaʻo i te mau haʻuti paʻi pōpō faito teitei i roto i te ʻoire pū nei. E nā teie tumu parau e faʻahope roa i tā tātou nei veʻa nō teie nei pō. Māuruuru maitaʻi i tō ʻāmuiraʻa mai. Roto noa maʻa taime iti te veʻa reo farāni rautihia mai e Mika Delattre. Fārerei faʻahou ā tātou ananahi ā pō. ʻIa maitaʻi te roaraʻa nō te ʻāruʻi. Te aroha ia rahi, parahi ana, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.